teke romo murako rusio moise kenjera obukozi naso mete lakini tali semi yakoira na ende tata etiko jikora semi jiri nyombe kiagara semi jiri tali era ko jikosomi chi semi njira takete ko genda korora number 1 yanga akwe pasi buya endagerero siku endagere yete buya endagere gwanza ono mugungu na aro kineti moise ke omonene lakini omatabi ngakarangari no gulie yekiru kama kutowe kanege tunguwe kanenya oimo kijinga ni jirimu na jire na amaje omwali hazi bano cyaro cyakaranza liko libaga lyo gotogota jiru liko jikoro kia meso mu muronde gare ngenjara obori ejina kira kingo iyeka madera ama tenga na ro iyeka akiri ko kubona ki ina baba aye pepu ngoyekeji che Omadebi nganje jigakiti nkori nyabere to kwairo monte meremo to baisa ko ganyanga antakete nganje mwaka ne wiki goja okoriki ekingoja no ngoja ne ngotebi na imura bakoragere iri nkomenyore nyagitari nero menyete bugo okonyakori ebinte lakini gogo jigo ikaka abantu bakumina oyo gaki ngabana mo ebuku gae kuba no bogori goja gose gaire kanisa na ndoreta. Get to the point. Take a step forward. Ngogo okona gokora umuntu bobe okona gokora kore bituruturu akona korera marigari tari gokora baki igo mubora koyo tigirwe kwa huyu mchana ambaye amesalia. Mungu anamjua na Mungu atamulinda kulingana na mapenzi yake. Onde bwanzi ora moire kiara ekera akona korera amarigari ngo imweta ko gachwa ege tono ngana yako ba moyo tagwancha abantu banya gukorera yani bakona gukorera gosemo gambi kwarenge abantu bana gukorera gakiaye jage yakonyora leta konyora ayo gachora to gambi ndo moji abantu bakorera kore moyo ekerogo jagokwa abantu mariga to gakorireki ogo moyo tagwancha abantu bakorera Saulo na reretu nago chanda ba Israeli abantu bakamurera ekarokorigereri karona arasomire njamariko tindi koro kigubone sare ya Saulo yakoretu ekiagera abantu bamurerete bakabakarosa igoko egukero kende goko bo mukungu asomo chiogoro kungina byara abande tako gamya bakungu bari bare bakaba murabao abana babande bana gokorera ngamako byarokara muna bako na gokorera amariga bo nganya saga chete naye goko bamukamumura tako bamukamumura oyo nyoko byara akona kubwata maiga akona kubata maigo akona gokorera amariga anyoko byara ngayaga jire mugaka naye goko bomoji tako bomugaka abamura baho bakona gokorera bakona kuburinganya sata akomoira tore gosentwaterane aye chaka atobore mukere kendabu erinda mariga ya abana baho taijorarari apointi yaikire kago seno erenza. Okay. Ine ekero chintakana na babura kachiatigaire na abango bono bakoba ningoko barinda 49 verse 11 Jeremiah. Batiga abana bachovure batabwatise inje nimbarende balenderera ko moyo wona no biro chovure yoko kuridia tigase merio manena aserio talia Yesu. Hiyo basi mke wa chovure Biblia imesema kwamba tumaini lako liwe kwa Mungu tu. Na watoto wale ambao umeachiwa Mungu anawajua na anawafahamu vyema na atawalinda kulingana na mapenzi yake. Omaete ngonta getende atamariko kubwate kanane kimamo mwabate abiridia lakini tagetende ate na ndege ntekinge bwato bokorekanu na ndege segezera jagete korani na nyakorora mukungu gotene na kwana mangana ali akwana mwanya korondo okwana yani omonta akochonya kuyada alibu ai uri kondo omaza tanga nje korega tindo jigose mbaga ndanga lakini tiganya sare ke imwe wale gatere na sitengo oro majiko gochiarali wana majikari na ronda gete koreta number 1 bamuraba mwabo chovurei anyamara wanje timbaro chitimba manyeti echara no bati manyeti bamuraba mwabo chovurei
abana babatigirwe bachovurei batigirwe asama bokaino kira abenga mwarengera liko bachegia kira abenga mwarengera lia agaburuti kabo ekiagara bono chovurei tayo gocha kobaboria 22 verse 22 to 24 Exodus to chando moboraka one bwansi wozo mwana entakana oya abaibuli baye bakule o wagore ndoje nayo korandi amama bajofure komora chanda abana bajofure gosomo ngino jofure nabarabu kubararira somo nene amaene omonene naigwekerero kiabo enda muamu yane nayoke nainchemba itenomoro bakungu baino batigare baraba boraka abana baino batigare bare chintakana haleluya kerera nyare kanenga mwairira abana boko ribagari uko bakonya nuko baterrorize momanyanga barogi bari ko karaza meeting uro yainunga ngo baita bari nyasao monyano korento moroye akorengaki ebon bakaba muraba mu abachovurei bari bagoja kujaga kujivinjari nganani kama sisi mokungu itabazi kuja kutoirorera nero ire to masaja yako jimate ndubano ndubugati biashara nere 47 verse 8 and 9 Isaiah yes Asaya bakungu bari baibuli bamu aboridia aya bwanjete kwegokia igwa manganaya ayo ikaranzete na kuegara watewase nkoro yao nani kama mimi mondo tayo kumunanje alafu inje bojinga muna bari bakora tenje gakinje no mungaini agakona nyoko ndo jendo mwengeiga ni hani umanyete ni umbo iliyo fupi lakini vikira ni refu sana alafu nje no nyamba namba go ngwere gyare njera mbature ineti tali araba kungu bande gae kinyoro bature ineti abana ona yabere go kweru abana amona go kweru mosacha na go chere mubazokano kwa dakika moja abana baomba kwe mosacho ona yengo kware erinde kenyoroge konyuga ekoboringa bano koruliringa kioro cyo bobora kaboko irete boko ire muno borunda rundi bakoje go kuminga kumbe ndoje go koremero monte ngoro karare merenagi okay arafu ayonsi nago chere no nyoboro gibuao no boringo libuao bire binge mono aya no tara Kenya asokoriyo bugima bumo sacho ona abana bao ekinge ekoba igo ikanayo nche igo onya turabo muboraka you are the next candidate hallelujah kiagera omwana ogokora isana isa tobono omwako goje nanero goja gokora bono rero ndidiora matemu mambi ninje mambi naye kiagera tukumanyanga ritukorio monto indirire bono iguru yao Biblia watabanga jinga kicho gotamanya Nyasaye gaombeti takora tingaki bono naende kera benga ridia nairana ojimate kera abe njetinda tabairane kiarango ikane jinsangu mukwanira tinda tabairane lakini kera benga narengera ringanza ko baria nari abana ababara azuke gakoirana asagutiga libebe asagutige burodi yaye onya tako etiri bagari okoremo to base gotacho aserieta ria Yesu araiza gotacho ngigeko ba 23 verse 10 and 11 Proverbs nemerengani 23 iungo 10 na kemo ora wana igwa to baisa go emateke ne ye family nda to baisa go tuma noro bebe oro ko munarua begetu roti gare ko babo paka yesa korengaki lakini kira berindi nganuna rito mata bantu mbare banarite kunya gotigeria mabebe no nyembosa ngakare moyo gekonenge kwama umanyete nkona gosaberure nga Nyasaye otare ko moira goseke konenkiame abajo koromba aja kurwana ege konengo koreterera kero irwe okay arafu
tobaisa gotumana oso ase emegondo ya echintakana aratumana ngigekoba ekiagera omobori bwa chintakana igare na gentoki nechinguru ere nachirwanerere akorwaniaye haleluya igo mogondo ori kogotigara otigare kera abe nkwaegwa oreme ando matena kyo matanto bande barabakora atenga tigango kondisi erindo gorega abu gosogore bituma omo kondisi omwachi besa oruoma na komorukie miaka ebere gochibosio omatenga njendo chinga ateba netinaye nga 2030 erio baikerete 27 ona bana gogonya gokora iyo endo kende kionsi ogosimeka ligasandi kore tenga ki ande nende kira abe nga toigweti yani ukatenga Nyasaye garaire 19 verse 13 Leviticus omata italia aboka ngote muna tokaranzete iga ndomanya tine chindakana na baboraka amarembe noro soma Leviticus abarawi na kile tabu kia gatatu 19 verse 13 kera abenga kwariana ningi yeko omugatiga ngakirende kyaba ebugu yazira okay to baisa soma ino omwenzi igo soma bono to baisa koriana niyo mogisangio gose komo urereria to baisa gutanga engeria yo muntu origete ogokorere emeremo yani gokwaire omonto emeremo tobaisa koganyang'anta gete ng'anche mwaka negwikie gocha okoriki eki ngochando ngotebi naye muna bakoragereiri nkomenya ore nyagitari nero omenyete bugo okonyakoria ebinto ebi igo ngitaete goteba Nyasaye oito abakonye aba bamwabo chofurei ombati ominto omwana naro okoroku chosia asebuku chisemi abwate igo chiarenge chiasokoro yaye chofurei otigira abana abamura igo chisemi baratware nase ngochikoru bono Second Chronicles 34 verse 1 Chronicles na mang'ana ebiro Josia akabane miaka 5 ekera achagete kogamba akagamba emiaka 50 abu Yerusalemu agakora yara marunga asobosi bwo monene akabwati chinjira chionsi chia Daudi sokoro yaye taonjogetigo chiandonsi ensemo yokorio gose yokobe haleluya abana bachofurei bache gotoka ng'amba arigererio okorio gose okobe bache gotoka ng'amba atiana omonto torarigererio nombati ekiagera chosia chisemi atumia nechiang'o nechia Daudi orenge sokoro yaye igo mbati lakini ntoigwanaine abana abo baikang'e munaririkora yateba obasemie obakwanere erinde kabakona gokina banakomanya ng'antu chisemi tobwate tata agatotigete lakini sokoro agakora ng'aki ababora kabano na barabu muna nabaegereire iga ababora kana barabu mbaro gosinyu kumanya ng'ano gochinonya omosacha akwete erinde gochira omosacha atigarete oyakwe kiaro omosacha anga narende abana yani okuminga gaki onyandirie ebinto bigonjoranu gaki kango omosacha nero ore moyo gokoba omobora kagwatigeirwe abana bao bauyayire baikiang'e mobora kotigerwa abana onya barenge 5 obasagari otigara bosa ane kwe gochivinjarie para ng'ancho mboro mate timbwatike ng'werere ane ncho mate timbwati mogambio kongambira njengo kora kendi yonsi ngorete ng'aki ani gaki ngumi na gaki aye no omonto gwente kororerwa mabera ekiagera ekera abana batigaire igo bagotigari ase ng'ina erinde kabakona kogenderera kuna gokina na ng'ina koro gakobo abana bakwanyora ng'a goetera ase abaibori aba chitabi chingiya chiakorire ng'aki 2 Timothy chapter 1 verse 5 2 Timothy tiri gonya kobasirie kiano tayo korika inusome kegusi chapter 1 verse
5 etigetebe no impa urogo tebi Timotheo ninginyore to kwegenore na kora kwo ogotari no bongainereria oguku arengeri itangania ase nyogokororo isi na ase nyoko yunuke igo igwete omokungu nabwate ribagari ogosemia abana baye igo nande gokoba moyo ikaransa na abana bao na baba banene na baba be university mo ikaransi matabi ngomanyete gogokore university university ende ne kare gochibosio ya PhD etabu atigira graduation ekoro kwenyuomo ero bono geta gete ABCD bono motebi omayete karo mumurako rusio moise kenjera obukozi nasomete lakini tari semia koira na ende tata etiko chikorra semi chiri nyombe kiagara chisemi chiri tari era ko chikosomi chisemi njira atakete ko enda korora number 1 eyanga akwe pasi buya endagerero siku endagere yete buya endagere gwanza ono mugungu na aro kineti omoiseke omonene lakini omatabi ngakaranga rino gurie yekiru kama kutowe kanege tunguwe kanenya oimo kijingeni chirimu na chire na amache obali hasi bano charo chia karanza liko libagari okotokota jiru liko jikoro kia meso muronde gare ngenjara oboringe echina chira chingoiyeka madera ama tenga na roiyeka lakini kwa kubona ki ina baba aye pepu ngoiyekeji ke ama debi nganje jigakiti nkori nyabere indorere mama kongere chingeni kwamenya kuote ngumuruyo iganjete kuragera mwangina ngayana bango karanga chingeni nandi chingeni chiri ngana ndo ntoma mwangina chingeni yani eji kwabeka amaje aronga igoro chingeni charonga nze ejine chingeni hey iwo ko ba moyo orokereria abana bao buna yunuke are kworokereria omwana oe orenge koro Timotheo haleluya maze yize minjire chigo icha dali lazima ogende sukuru maze yize michoko ibora ni kuchire chienge njoko wecho mondaka nyore sukuru ekiare choko ibora ni kuchira chigo chiro automatic na kia kora Sulemani agotebanga inga chisemi na gentoki bongaini boli boko ibora ni gono ekiare chisemi njiri yasoma bona yego ko ba moyo tebyo manene nganga chisemi no bongaini chioko menya na ende manye muna nkomenya na abantu bande aserieta ya Yesu baba ngaeterende gwatigaire naja konyora abande bagosoma 1 Corinthians. Sasa hiyo itabidi niongee Kiswahili maana ninayemwambia hata sikia Kikisii atasema ya kwamba angeweka kwa Kiswahili labda ningesikia. Sasa Biblia inasema ya kwamba ikiwa wewe ni mchane egende na kikese monga nyerete Igo morisi zama edie mai kingo tuara. Okay. Wewe umeachiwa watoto. Kwanza bano ningo. Lydia ningo. Ni wewe. Okay. Wewe umeachiwa watoto. Kuna baadhi ya watu wanasema ya kwamba ikiwa mume wako amekufa sasa uko huru kuolewa. Wanasoma wapi? 1 Corinthians chapter 7 verse 39 lakini hawasomi 40. Ateke ntoketo tanda nino basome ke mungo kerie orengereti nga njenare go korabana gia tebire iga oka wala toliko mayanga go jinze ngio ya genderete go teba 7:39 yeah aya baba nkie kyo soma Yani Paulo anasema ya kwamba ikiwa mwanamke mume wake amekufa sasa ako huru ataolewa na yeyote yule, lakini hawasomi verse 40. Ngi 40 yote. Sasa Paulo anasema ingekuwa vyema kuliko ukiwa vile ulivyo, maana umeachiwa watoto.
Yaani vile Paulo anaona ikiwa mume wako amekufa na amekuachia watoto, yeye anaona ungekubali uishi vile iko namna gani? Vile ulivyo. Na Biblia inasema wazi kwamba anayestahili kuolewa ikiwa ameachwa kuwa mchane ni yule ambaye hakuachiwa watoto. Naomba Biblia iseme 1 Timothy chapter 5 verse 14. Ase hivyo na nchire ababoraka. Yaani Paulo anasema ya kwamba mimi nimewaruhusu wachane walio wachanga waweze kuolewa ili waweze kuzaa watoto. Lakini wewe Jovule yamekuachia watoto. Tuza hao watoto. Maana yeye ameruhusu wale ambao hawana watoto. Na ndio maana Kiruga huwa anaambia wamama, ikiwa kijana yako amekufa na hakuacha mtoto, ruhusu huyo msichana apate kufanya nini? Lakini kuwe kwa bangina bako so ako ngaina abandi ngabano manyete Nyasaye na manyete rindi bona yemenye igo Nyasaye na manyete bunura nyora abana aye omonto bweka Nyasaye manyete bunare ko nyoro mwana Mariamu. Soma Biblia na uielewe vizuri. Na unapoambia watu waambie ukweli ulio wapi. Hiyo basi wewe umeachiwa watoto. Mungu akusaidie. Je, kanisa inaruhusiwa kusaidia wachane aina gani? Verse 16. Ikiwa kuna mwanaume au mwanamke ambaye ni muumini, yaani ako na wachane, wacha wasaidie. Ili kanisa isije ikalemewa terareliwa. Ili kanisa inapowasaidia hao wachane, iwasaidie walio wachane kweli kweli. Kumaanisha kwamba kuna wachane soko huru na kuna wachane namna gani? Kweli kweli. Yo basi Mungu akusaidie Lydia. Uwe mchane kweli kweli kama anavyosema Paulo. Mchane kweli kweli anamtegemea nani? Verse 5. Verse 5. Verse 5. Aliye mchane kweli kweli, aliyeachwa peke yake, ana ontugi wala Kebuchoge wala Kamau wala sijui nani, aliyeachwa peke yake. Kama siku ya leo Jovule yatazikwa, Lydia apaki peke yake. Yaani yeye tumaini lake liko kwa Mungu tu. Sasa kazi yake ni sala na maombi. Hiyo tu. Yaani shida zake anasikabidhi mikononi mwa Mungu. Anamwambia Mungu ya kwamba wakati mume wangu achanyongwa ulikuwa na ukaruhusu. Sasa naomba unionyeshe mambo makuu ambayo sijayaona tangu nisaliwe katika jina la Yesu. Kwa basi kazi yako ni kumuomba Mungu. Na ikiwa wewe ni mchane, Mungu akusaidie. Mchane ambaye ni mchoyo hatabarikiwa. Mchane lazima awe mtu wa kutoa. Sio wa kusema ya kwamba unajua sisi tuko na jicho moja, sisi ni chongo, hasa hatuwezi kusaidia. Hapana. Wakati Elia alikuwa anatumwa huko Seraphat, aliagizwa ya kwamba ukifika huko utapata mchane na mchane ndiye atakutunza. Na ndio maana alipofika huko akamuitisha mchane maji. Mjane akamwambia, alipomuitisha mkate, mjane akamwambia hapana, maneno na mkate hapana. Niko na kaunga kadogo na mafuta kidogo sana. Nataka nitengeneze mkate. Tule na mtoto wangu tuje tuve. Alafu Elia akamwambia, nenda utengeneze, utangulie kunitengenezea kwanza, alafu utengeneze wako na wa mtoto. Yule mchane akafanya vile Elia alimwambia. Biblia inasema wazi kwamba mchane aliendelea kubarikiwa, maana unga haukuisha kwa mtungi wala mafuta hayakuisha katika jina la Yesu. Yo basi uwe mchane wa kutoa, toa kulingana na uwezo wako. Akwani rekende hao sitinda akwana. Kate wonjoleke kuzigo chike Swahili na sukuru watakole tinonyale. Ara makongu. Igokita etegotewa. Ingita etegotewa. Nyasao itakonya Lydia elinda ila ne kanisa. Nilisikia mama yake akimwambia ya kwamba sasa rudi ndani ya kanisa. Lydia anayeitwa Anna, Luka chapter 2 verse 37. Anayeitwa Anna alikaa ndani ya kanisa.
baada ya mume wake kufa kwa miaka 7 tu akakaa ndani ya kanisa. Kazi yake ilikuwa sala na nini? Na maombi. Na wewe rudi ndani ya kanisa. Usiporudi ndani ya kanisa, hao watoto watabaki yatima completely. Ni kwa sababu gani? Ulimwengu ni duara. Na yani inaruhusu mtu akae vile anataka. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba sasa ukitaka kuingia, ingia katika mlango mwembamba. Maana huu mwembamba waendao ni wachache, lakini mlango pana waendao namna gani? Ni wengi. Hiyo basi Mungu akusaidie. Ikiwa hujawahi enda kanisa, ikiwa ulikuwa ufuatilii mambo na kanisa, kuanzia leo hii uanze kuenda kanisa katika jina la Yesu. La sivyo utashuhudia harusi bila pasta. Mugutasari wamaki. Mangana maya asegentoki. Asobuyenge. Na yego ko bamoyo. Anja ko gende kanisa. Na ande ko be kanisa. Kora kubugatikana buna marika ko korangaki. Abantu abange nonye tole kanisa ko tuwe bisete. Tukarasete tonga buna abantu tolege tutu tolenda ina nabasikali. Kiagera ebituru birito kore kenyoro igotoko bitige kenyoro lituko lie sabato lituko lia Jumapili twaoroke kanisa. Yani okorana gaki goreise go ikarero abantu bansinga ibagochi. Lakini gogochi go ikaka abantu bakumina oyo gaki ngabana mohebuku gae kubano bogoli goja gose gaire kanisa na ndoreta. Omate ko bomokristo takete kogenda igoro yo tari kogenda rogoro oikoigwe kiebukwe goteba aserieta lia Yesu. Egento najiri kugundu enseye bantu mbatageti kene kirasebuku obatagete kene kerikiaye anya kogenda bunengitie gosoa gochiengoro ime yakagete ngekene kina kinya sara atumie anda abandi mbali bakoranga okitari bugiranga chinze chinde se nararandiri okowada ngoma etinje ekima etengeringa majika Musa liriye sachete ngakia majika Musa akoretu. Okay, naomba Biblia iseme Mathayo isane bungo 17 ekero Yesu achete inki akorete igoro ya majiko. Soma 5:17 Matthew. Timoka ngani kona achire gosaria majiko gosama ngana ababani. Yesu taje tiko siri majiko gosama ngana ababani. Korenda soko bikirani otebire ngosiriria mangana aria amangana aru eto asa mangana Musa ne ebintu bune bingwanso omonto are gokore bibe kiabanga bono tigarete embori tigarete ngondi tigakore gosengaki ari nara mangana okekero Yesu akweto mosaraba akorete ngaki lakini amajiko 10 Nyasaro nabati neine goikaririri na endo matonye ngwana gosoma ebuku Biblia goteba nga amajiko 10 Nyasaye bwe korigete ne kiara kiaye Musa tari igeti akiota gokwana baigu gokwana ore Deuteronomy ro koiranira kiande ibugo kianda na 10 Deuteronomy igonya korense madana ekangana akoragereri ko mari ngokoragereri ndonye tuikuigwa majiko yo manene nongo chibono wasoma Deuteronomy na kitabu gya 5 9 verse 9 and 10 ekeronje na tirete ko chiase ke tunwa igoro koe wachibao chiri chuko bwata na chiari ikire amangana ali Nyasaye kona gotebia Abaisiraeli gocha aya baba kogenderere kingethogi some buku muneri ikire tari buno okorakwana nkagenderera asege tunwa igoro asama tuke merongene mobasona abo botuko narenge koria gose konywa omanena akanga chibao ibere chiamagena Nyasaye arigete na gentoki igongo rigeta majiko 10 Nyasaye bona enga yokurwo kunyagoteba nga majika Musa nganga asirete yani Musa ngatega etwa majiko buna nanje na irwe ke guyokorandi bona ke na irwe ke guyokorandi igo mangana korandi na yane
amangana ngo yani gusena Nyasaye omate naende musa nachikorwege tunugoro onyora abantu abanyasara ete buya akonyete buya barosiria kamori no bakuna kobenda benda musa obwatu obororo otinera chibao chirinse naende omone no matebinga naende bacha igo nachire 34 verse 1 Exodus tendaro nakonyora ndachike crusade no chonja ote ndaro nakonyora bangina ntoli watenga korera kware korigia ndi kwa manyora. Okay, soma baro 34 verse 1 Exodus. Manana agatebia Musa. Bacha chibao chia magena. Ibere. Buna chiri chiarengeri itangani. Na inche nindi ikase chibao ekyo. Amangana ali arenge. Ase chiri chieri itangani. Igo igwetekera ati nira machikonza atekire. Gako bacha chibao. Ngona ndo ogochikolika. Ona yene kyo nya katebera nganga majika musa nganga ayanga yali tubiri wambali obe anya toko igwere buku ayando gorogoji anya goko igwere buku yali gorogo korangaki akogenda Nyasaye witu tigatokonye igwa bali bataigwera majiko ali Nyasaye 27 waigiro Deuteronomy 27 verse 26 nzomero bate kale ntwaragereria baiti somo aragererigwe omonto otari kubwata manganonsi ayogo chikoko nakoyakora abantu bonsi bairaneri batebe igonyo turi kuigwera majika Nyasaye anya nebintu byao konya gokora aye kwaragererigwe igwa abarandi ba minto taimangananga yokorandia lakini tuwesi na barandia naende intuni intuetaya naende intuni intu ababani Nyasaye gotumia nakia karago tabase kitabu kia Mosisa tibungo 7 ngata gokora ingana rinde lyonsi nyuma tara manoro bobisi bwa ya 7 somba ba ya babani igo ikato manorere atotebi ng'abantu bakogenda Sakaora igo basirete atotebi ng'abantu bakogenda korigia masabo ngaki bakorete erinde gatotebiri na intu tokore ngaki totebe intuma tega zito no goteba erinde omonto anachekina eise ko bantu ligoteba eise ko bantu kona gotebia bantu amangana mororo ngegere batuanje ngomanye tatosekia gakia atosekia morani no muya atosekia toseka igo bakatorara eise ko banko bagokitore rana ni kwetu naomba Biblia iseme waigire tabu ya Jeremia 23 verse 28 to 32 ekine kia barandi boka na babani Jeremiah 23 verse 28 to 32 Ono mobani obwate chindoto tigachi kwane yani go kwarotire kelio manana akorokiri kwana lakini yo obwate ringana lia Nyasaye tigari kwana so bwegenwa ine omoiruro nkiore ng'aniri nkyo isaine ekerura reng'ani gwini ngano abangina ekero tokoirure ngano nkyo tagete korora kerase kenyorini ne ngano koso no moiruro very good arafu abo manana atebire ine eri ngana liane ndiri buno morero mata bantu bare bako iguri ngana ni Nyasaye barengera ringi nginjirebo barandi barabutika bakwane ngara kinana nona bako tebigumba kora tingaki ngara ndiri nana no wale arafu ingana lyo manene agoringa bune nyunde gwatie bitare abo manene atebire aende bono manene atebire iga o manene gare maminja ya babani abo bakoiba na koura abanda manganane riba go montago somekie bukwe goteba osomo ikiasegete ocharoke gento gete ogenda riguchimate gose chabutengima osomeke bungekemo erinde kebunge koge korengori tari gotebanga eke okiarige tuasegenje ya gento gete na gento gete abange baito nabo togosoma lakini naende twatiga mangana aya bono manene gare maminja yaito arafu ande gare maminja ya babani abu bagukwana mangana babanyene batari gosoma mariko na goteba ngano manene oteba maite tari ntutu ateba nande gonde maminja ya babani abu
bako bana chindoto chioborimo ande bachitebia abantu na babasiria goka mobani goka morandia kabo morandia okorandia kerase buku omonto tacha gosira igoro yao na kiga kogerase keria otanga kero kende gionsi ora igweri ogi obugie getureri erindo moroyo oyo otaigweti ekiagera otabugeti amanyinga yagara ligwa sore buno morandia lakini agera ora abugie getureri omonto achore gosira manyinga ye takorigwa sore Biblia goteba omonene natinyekera riga korwasa maisabo amakweli takobo nonya no kweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.